Buangh mbuo mienh muoz oc. Duqv lauh haic duqv naaiv i buo hnoi aqv. Duqv naaiv i buo hnoi mv maaih video ziux bun mbuo mienh muoz mangc. Ih ndorm yie mingh sau deix dien yie mbuo naaiv laangz bun mbuo mienh muoz mangc oc. Hitv se biaa dimv bienx, biaa norm, mbuo mienh muoz maaih deix gorngv biaa norm ziangh hoc, maaih deix gorngv biaa mong oc. Yie mingh sau deix dien yie mbuo naaiv laangz bun mbuo mienh muoz mangc oc. Naaiv lungh ndorm, lungh ndorm zaqc, jai zinh dorng, zinh nqaaix. Naaiv se lungh ndorm zaqc. Haaix lauh zungv haiz jai, haaix lauh zungv haiz jai nqaaix. Yie mbuo nyei dimc soux se biaa norm, biaa norm ziangh hoc, biaa dimv, biaa dimv bienx. Biaa dimv qiex 35 buonc. Se maaih deix mbuo mienh muoz. Lungh ndorm zaqc haaix lauh zungv haiz jai heuc. Naaiv a'hmuangx duih liuz mbiungc. Yie mbuo naaiv se lungh ndorm, lungh ndorm zanc biaa dimv bienx. Mbuo mienh mbuox se buo dimv bienx oc, lungh aanx lamh hmuangx aqv. Naaiv yie mbuo, naaiv yie mbuo jangx jiez sin daaih. Biaa norm ziangh hoc bienx, jangx jiez sin daaih. Duqv naaiv i buo hnoi mv maaih video ziux bun mbuo mienh muoz mangc. Ih ndorm yie jiez sin daaih ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mangc yie mbuo naaiv laangz. Gan jienv laangz mingh ziux bun mbuo mienh muoz mangc oc. Mv diuh se gauh. Mv deix gu'maeqc kuv bungx faan nyei. Ndorm baav zungv gu'maeqc kuv bungx faan aqv, lamh duqv gu'maeqc lunx nyanc aqv. Hnangv wuov bungx faan. Naaiv yie mbuo naaiv laangz mienh yaac kaaix mbuo Iu-Mienh camv. Biauv yaac nitv zengv doic nyei. Mv diuh se wuom, wuom ndongc naaiv. Naaiv bun mbuo mienh muoz mangc mv diuh gauh se bieqc yie mbuo biauv. Naaiv norm dorngx se bun hnoi Bun hnoi jiex hnyangx yie mbuo daaih zorqv ziangx wuom. Bun hnoi jiex hnyangx yie mbuo daaih zorqv ziangx wuom wuov yiem ndau. Lungh norm zanc haaix ndau zungv haiz jai nqaaix. Naaiv biauv se yietc norm norm nitv jienv doic. Naaiv oc, mbuo mienh muoz mangc deix. Deix biauv, naaiv se kaaix mbuo mienh biauv lorqc. Mbuo mienh huaav gan za'gengh gauh ziux daaih bun mbuo mienh muoz mangc. Naaiv maaih norm jai. Daaih se dongh nyeic. Wuov deix se gu'maeqc, kuv bungx faan nziouv deix. Hnangv buov se kaaix laangz mbuo mienh nyei biauv. Nor se zanc liuc naaiv mbaeqc zengv ga'naaiv. Norm dorngx naaiv se, norm dorngx naaiv se yie nyei guaanx, yiem naaiv zoux zeiv. Naaiv oc, yie nyei mbuox se dongh naaiv nor naaiv. Naaiv deix fu'jueiv zorqv nyei zoux kuv nzengc. Naaiv nyei số điện thoại naaiv oc. Naaiv se nyei số điện thoại, mbuo mienh muoz haaix dauh oix heuc yie caux yie gorngv waac nor se heuc naaiv oc. Mv bung zunv hnangv nor deix naaiv. Nyei mbuox naaiv lorqc. In naaiv, deix se yie zoux naaiv số điện thoại dongh nor lorqc. Mbuo mienh muoz haaix dauh qiemx zuqc heuc nor se heuc gan naaiv norm số daaih. Haaix dauh oix aqv. Haaix dauh oix zoux zeiv, heuc muoz-doic, cingv muoz-doic zoux jaa se heuc. Naaiv gan dien daaih bun mbuo mienh muoz, buov se kaaix mbuo mienh muoz biauv nzengc. Norm se siang-biauv zoux maiv gaengh jangx. Norm se lamh deix guv, lamh deix guv norm ziangh hoc. Jiez sin saau laangz singx deix henv. Úi dồi, hai mẹ con dậy sớm nhỉ? Naaiv, ziex diuh gauh caax, ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mangc. Ih zanc guaih yienc nzengc, lorz norm biauv zong zingh ziux daaih bun mbuo mienh muoz nor se mv nangc maaih aqv. Mbuo naaiv yietc kaaix mbuo Iu-Mienh zeiz, maaih deix ninh mbuo maaih nyaanh nyei nor ninh mbuo zoux biauv yaauc daaih. Hnangv ndau nor wuov, ndau nor wuov zoux yaauc daaih. Naaiv se mbuo laangz, ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mangc. Dauh se guv. Yie mingh nziaauc hnangv. Yie mingh nziaauc hnangv oc. Saav laangz nziaauc hnangv. Quay phim. Duqv, daux nzuonx oc. Quay phim tập thể dục mà. Tập thể dục á. Ôi giời. Sao có vốn đi. Hả? Yie maiv guai aqv. Ôi. Yie daaih ganh nyei nziaauc dangh yie guv nzuonx loh. Nyaam mbuo gorngv maiv gaengh lapv nor ga'naaiv fai? Nor mbingh aqv. Yie mingh ndau mangc gaax nor maiv gaengh haih zoux. Yie mingh ndau ndaav, ndau ndiaav yie son mbuo mangc gaax mbuo nyei nor. Daaih gorngv daaih zuqc go. Deix jai, deix jai nzueic. Zorqv norm fangx. Jangx zuqc mbuox maaih camv gorngv daaih nyei, maaih in deix nor hnangv. Deix jai yie mbuo naaiv maiv nangc uix. Deix za'gengh hlo aqv. Guv norm. Mv deix se domh jai. Yie biaav nyei. Siec nor, camv gorx orqc. Meih jiex dorn ih zanc aqv? Deix jiex dorn naaiv fungx duqv nor maaic deix, hnangv zanc zuqc lorz i nor. Yietc nor fai gan yietc doix? Yietc doix feix baeqv. Nyei nziaauc. Yangh ndau, yangh ndau bieqc. Ndorm zanc mingh saau deix dien, zuqc beiv gauh naaiv. Mbuo kaaix gu'maeqc naaiv, mbuo gu'maeqc yiem naaiv hun, naaiv maaih bung mueiz. Bung mueiz se yiem wuov giemh zorqv daaih. Mv zungh liuz dorngc gitv gorx. Lamh nyanc duqv baac nyei. Yietc zungh laengz faix zungv gitv nzengc aqv. Laengz zingh nyei mbuo mienh muoz oc. Naaiv gorngv duqv naaiv ih hnoi buo hnoi mv maaih video ziux bun mbuo mienh muoz mangc nor, ih ndorm yie jiez sin daaih mingh saau duqv dien yie mbuo naaiv laangz daaih ziux daaih bun mbuo mienh muoz mangc. Hitv zungv nzuonx taux biauv. Yie kaaix hitv se aav lamh deix, yie mbuo naaiv aav lamh deix guv dimh, aav lamh deix guv norm ziangh hoc, mbuo mienh muoz nyei dorngx maaih deix zungv hnangv yie mbuo naaiv aengx maaih deix aqv. Maaih deix zungv hnangv naaiv, maaih deix aengx bei norm oc, maaih deix aengx bei norm ziangh hoc, bei norm ziangh hoc lungh hmuangx. Daaih mienh muoz mangc tengx yie like jienv yietc norm oc. Tengx yie like jienv yietc norm. Buatc yie mbuo naaiv laangz zungv nzueic nyei nor, mbuo mienh muoz tengx yie like jienv. Lungh ndorm zanc mingh saau laangz mienh muoz maiv gaengh jiez sin. Zoux ndoih. Mv deix se ndoih naaiv. Yie mingh gorx, taux maiv gaengh maaih mienh jiez sin oc. Nziaauc. Mingh taux huaav nyaam mbuo huaav. Nyaam ganh ganh jiez sin. Deix se ndau yangh im ndoih. Muoqv daaih maiv gaengh nzaaux duqv nzengc nyei. Mv deix ndoih se mbuo daaih, uix gorngv taux mbuo wuov hnoi yie mbuo buo norm, taux hniev maiv gaengh muoqv nyei. Camv haic. Mv deix la'faix, zoux ndoih pokv orqc. Hitv se mbuo naaiv lungh ndorm zanc oc, mbuo mienh muoz oc. Lungh ndorm, lungh ndorm, lamh deix guv norm ziangh hoc. Lamh deix guv norm ziangh hoc nor mbuo duqv naaiv i hnoi buo hnoi orqc, ziux maiv duqv daaih bun mbuo mienh muoz mangc. Naaiv yie mingh saau laangz, saau gan zengv gauh, mingh ziux duqv daaih bun mbuo mienh muoz mangc. Maaih deix baav mienh muoz mv gaengh jiez sin. Muangx diqv dien ging gorx oc. Mbuo mienh muoz gorngv deix waac oc. Wuov hnoi yie mingh zoux zuangx gu'maeqc wuov, mbuo mienh muoz maaih deix maiv gaengh mangc. Naaiv mbuo Iu-Mienh naaiv. Naaiv mangc deix dien naaiv wuov hnoi, yie ziux faaux naaiv mingh yie horpc maiv gaengh mangc. Oi! Aa? Aa, haaix nyungc yaauc aac? Maiv yaauc aac? Aa, naaiv zorqv wuov nor voic, wuov nor ga'naaiv buonv ndau. Mv zeiz voic, voic huaav wuov. Nor kuotv nyei nor. Ô, meih se guinh daaih gaax. Guinh an mv bung. Se guinh an mv bung gaax, guinh an mv bung. Wuov deix ga'naaiv mbuo guei duqv nyei naaiv. Mv se guinh gaax, guinh daaih gaax. Wuov deix ding zungv horpc buonv ziouc haav nyei aqv. An nor zungv duqv hnangv deix. Yiem zorqv deix nor i diuh ga'naaiv horpc nyei. Laengz zingh mbuo mienh muoz oc.